Mwandzishi waye waye. Adungo wadjau, mwandzishi wahahe, ne secrétaire général wa ministère de l'Intérieur, ne mudiru mdhwamana, Bwana Ali Kahan, nana wadjau, ne député wahe wami Imani, ne bwana harusi wa pvili, Bwana Yusufa Mzee, nana wadjau, ne député wahe djera la Mkongwe, nana mabwana harusi wendji, karibu. Baada bwana harusi, yatelewa ni mze wahahe, Monsieur Yusufa, ikao délégué de la défense, riko hamba mbaba wa lino ya Ibadji, riko hamba mze wa Ibadji, wadjau ne mwananya conseiller privé, Bwana Nourdine Kato. Watukufu mabwana harusi. Ngamwono, ngamwanama, mzee watru, secrétaire général wa gouvernement. Hassan Hamada Shambi, Hassan Hamada Shambi. Wakati unu, haina haja, haina haja. Urenge buku, ni mabwana harusi. Uswamadi, neno tamu, mjini Wawawa ni Alhaji Abdulmani Mzee, ikao makati wa wanawali. Nana, emaji, mahalali, warenge buku, wa halima, Ismail, Ismail. Délégué de la défense, haina mwana Mbadjini ya kantsi, kena Kwezi watukufu, ha amri ya mze wahatru, Monsieur Ben, huamrishwa he namna iyo. Haina mwana Mbadjini, huamrishiwa yadjuwe yahime randzi, ha ukaya e Mbadjini, ndo wapara owa Komori, wawaswili harumwa shiwa. Watukufu, e hafla inu ipangwa ne raisi wahe daula, Al-Imam Ghazali Othman, ikao nguwakiliwa wadjau ni ministre premier harumwa le tewe. Sha wadjau ye mbaba wahe shughuli inu, ikao ndo wazee wabaliya umalika pvashiya no mze wahatru Belu. Hayizo kwezi watukufu, mwaswili harumwa entsi ya Mbadjini ha amani. Na Mnyezi Mungu ngudjo mtukuza. E hafla inu irenge wafungu ne mawaziri ni jumla. Wawindji wahao. E hafla inu irenge wafungu ne masekreteri mbali na mbali. Irenge wafungu wadjau na mudiru jimla wa cabinet yahe mhuu wahe daula. Irenge wafungu ne secrétaire général wahe gouvernement. Urenge wafungu ne manotable mbali na mbali. Urenge wafungu ne maahali mashawiri, wajumbe lahe mhuu wahe daula. Kwezi, ye maulama. Kwezi, ye mabwana harusi. Ngarimeyao, wanikiwa ze place. yahawaini ye protocole, yatendelwa ni Ustadh Abdallah Mohamed Yahya, Abdallah Yahya, conseiller wa hukuma ya daula wa Arusha, ukale vidjo na vidjo. Kwezi, namwangaliye ye place yahe bwana harusi, bwana mzee Aisha usiku wa leo, ye shughuli yinu, ngamwamini ukaya, rikao uzilinda, ye rais wahe daula, hamuna, ye rais wahe daula, ulo ni makamu yahe mkuu wahe daula, ahisa ngudjiyo hudjuwa. Ye rais wahe daula, ahisa ngurengo funvu hunu shiwandzani, bwana Biali, ikao ndo uona ze dhwamana zahe ye shiwandza. Wana mauhezo rike mbapvi ye makalima pvamwe no wakati wa. Kwezi. Ngarimeyao he amri ya wananyasi, walo ne shiwandza, samahani uziye mbapvi. Nandza wo uhezo. Watukufu mlio oharumwa eshiwandza, namtafadhwali ripvunguze le fidjo. Watukufu namrohe oharumwa eshiwandza, haukaya emakati yanu bwana harusi. Kwezi watukufu, narikalishane radhi, ribuwe yeshiwandza haina nkao, akamuhantsi letengwe, yeshiwandza letengwe lisalikantsi, na kapvatsi ruhusa ya uvirdi hatsena hunu shiwandzani. Watukufu wa Komori, watukufu wa Komori, ndo ukaya, eki kawaida harumwa mkontsi hama nda unu, rianzimia, rianzimia, rehentsi letengwe, haina mndru ikao yahantsiwa ho mahala nikao, be yadjoona yadjibu. Amma, wo wakati, na wo mrangu wa ukaya, ye hawa ibadili, ika wajibu, ele onane, wanu. Bismillah. Kabliya ya udjopara ye mze wahatru Djamalilaili udjorinika ye fatiha, ngamdjokaribiza wadjau, ye mwanama udjoka unrengea ye plasi ya tengele. Yapvo raha ya tengele hunu. Kwezi. Nafanye taratibu, wandru wapuuze buhari. Nafanye taratibu letengwe, lipvunguze buhari. Wakomori, ho djumwa pvanu ikao ndo na waswili, ye mwana hanyu, Mmadi Kapashiya, nentsi ya Mbadjini, lijimla, tahta riayati ya mze wahatru, Monsieur Bell, le waziri mwana hawo, ngwashukuriyao, na humtsashiani ze samaha, ho mhudhurioni hanyu, haina ndrongoo ikao, ndo mwaziona, ho pvanu ikao, ndo ramwehantsi. Ho djumwa yapvo, mdja hanyu, ngamdjo uredjei ha amani, insha Allah. Sha, Ali Djamalilaili, au Ali Bey, ngudjorinika ye fatiha, ridjo mdjia, harumwa djitendo. Bismillah. Ngarike fatiha. على المصطفى الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة الرئيس الجمهورية بنيابة العقيد عثمان خزالي حفظه الله. السادة الوزراء ورؤساء البعثات الدبلوماسية، سادة العلماء، أعيان المدن والقرى لجمهورية القمر المتحدة، أيها الحفل الكريم، أحييكم بأجمل التحية وأفضلها وأزكاها تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي جعل الزواج سبب في تحقيق الاستقرار النفسي ولطمأنينة قلب البشر وهنائه. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: ما بني بناء في الإسلام أحب إلى الله عز وجل من التزويج. أما بعد، فإن الزواج رابطة شرعية بين الرجل والمرأة يحفظ بها نوع البشري، وقد أجازتها الشرائع السماوية المتقدمة بأجمعها، وأكد الإسلام عليها، وبناء على ما للزواج من خطورة ومكانة مهمة في النظام الاجتماعي، تولى الشارع رعايته بدقة، حيث فصل قواعده وحدد أحكامه منذ لحظات التفكير حتى اهتمامه. منذ لحظات التفكير فيه حتى اهتمامه، حيث يتم الاستمتاع لكل من الزوجين بشريك حياته. معشر الأحبة، فها نحن اليوم نحتفل بزواج الكبير لأخينا الفاضل الوزير مالك باشية مع قرينة حياته السيدة لطيفة إبراهيم ربابة، داعين الله تعالى أن يبارك لهما في زواجهما مدى الحياة. Kwezi, tengo djitukufu, maulama watukufu, rais wa jamhuri, kwezi mawaziri na ne madhwamana wa eze idara mbali na mbali za serikali. Tsimisiwa pvanu no mdji wa Kurani ya Sima, ne badji ni kamili, ne parti ya CRC, nitekeleze ye barnamaji ya waziri Malika Pashia. Waziri Malika Pashia, ikao ngamumdjuwa uhanu ntsi pia omwendo wahahe. Wa ima, ngizo aula, waraswili, harumwa usiku mtukufu hama leo, obenwa mbapvi ula uhayati wahahe, owendji wa mrangu we haubenufu. Waziri Malika Pashia hazalihana ho mdjini Kurani ya Sima, ikaya ndo mwaha 1974. Haenshi harumwa unaidjana ni hahe ho mdjini Kurani ya Sima, hasomo harumwa elekoli mshindzi ya ho mdjini, nana ho mdjini Kobe harumwa Ebadjini. Hadjusa pvanu hwenda yasome harumwa ekoleji ya Dembeni, nana ho mdji wa ezi wa Moroni harumwa umra wa Dashi. Waziri Malika Pashia, baada ya pvanu hasomea harumwa e-lycée ya Moroni hahundru e-bac yahahe. Baada yapvo, harendeha mlezi. Baada ya hundra e-bac yahahe, hende na hundjia harumwa ye-ekoli ya Ifere, ili ufundishia uka mlezi wa ulela owana harumwa omsomo. Baada yapvo hatsungulwa hwenda yasomese harumwa elekoli ya Kurani ya Sima, nana elekoli yo mdjini Mkazi. Baada ya pvanu waziri hendelea na uka mlezi harumwa muda mwindji, hata idje waswili omwaha 2005, hatsungulwa hwenda yarumishi harumwa ewizara yaho msomo wa juu ha daraja ya daula. Harumishia pvanu hata idje waswili omwaha 2016, wakati ikao Fakhamat Rais Othman Khazali harenge yezi, hamtsungua uka yake mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ukantsi Beit Salam, naye hamnika waziri daula yadhwaminishiwa le bundo. Baada ya pvanu harumishiha muda wa maha mili, hata idje waswili o mwaha wa 2019, harudi handjia harumwa hazi nyindrwadjina ikao wakati unu ngurumishiho mudir wahe le bwanka na hause mali ikao ndo zirekebeshao ze pare na uziswanaisha. Watukufu, waziri Kapashia, harumwa umweshe hahe mujtamaa wahahe, ye swifa nkuu yahahe, ye mndru wa kudaza nani. Na izo ndizo ikao Lukman al-Hakim hahusiya mwana hahe ukaya djilazimisha na kudaza nani ba iyo hikma, tsi ba ni mndru kado djizo. Iyo swifa yahahe. Osamihi wandru, na upole irete hando swifa nkuu. Yapvo ngatsosi kutiriza mbe ukaya waziri Mmadi Kapashia, weyi miongoni mwa wana wakaidi wahe nkunani ya Simane Mbadjini, bali huka leo rais ya mtsunguwe umtrendeza harumwa dhwamana za daula, ne zila ikao ndo ya mwishiyo, rangu mwa muda ikao wadungana harumwa siasa harumwa ye parti ya CRC. Hayizo watukufu, karina ushinda ridhukuru zindji tsodoka, holiho harumwa ze ndrongoo ikao lazima rizambe pvanu, owema wahahe, ne ze ndjema yazifanya, ye mndru wa roho ndjema hauka, kuranyasima pvanu waziri, wakati ikao hasumbuha mlezi, hayini wakati ikao hadjuwa dahoni ye mwana yatsundjia likoli, ye hundjia hafanye e famille, apvo nge miongoni mwa wandru ikao watsangia undjwa kuranyasima, bali na midji mindrwadjina. Hayizo, ze swifa zahahe, karina ushinda rizambe pvanu zontsi pia, harumishiha mudiri waho msomo wa Kurani harumwa le shama laho ADN, ikao shama la ulezi ne mendeleo yaho msomo wa Kurani. Wandza ritsike wale, ngamdjohenda na hundjia harumwa e barnamaji yahatru ikao ndo rantsiziwa yo pvanu nimtekelezeni yo, na ngamdjo upara hamara ya handani aya za Kurani ikao ngazo usomwa ne mwana hanyu Samirdine Mohamed Ali, ikao ngudjo risomea aya za Kurani. Tsi ba baada yapvo, ngamdjo hudunga ye kalimatul wa'dhi wal irshad, ikao ngedjo utolwa ni Maali al-Mustashar Khassa li Shuuni al-Islamiyya, Maali al-Ustadh Abdallah Yahya Tayyib. Baada yapvo wadjau, ngamdjo hudunga Wasilat Ashafi, ye fasli ya mwando, ikao ngedjo usomwa ni Twahir, Said Twahir, wa mdjini Mitsudje. Baada yapvo ngamdjo hudunga ya pvili ikao ngedjo usomwa ni Mansur Abdallah wa mdjini Domoni. Baada yapvo ngamdjo hudunga ye kalima ikao ndo mdjini Dembeni, samahani. Baada yapvo ngamdjo hudunga ye kalima ya ubaya na kuwazinisha ze haki za wangazidja ikao ngedjo utolwa ni Yusuf Mmadi wa mdjini Fumbuni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب. ثم إذا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. لتسكنوا إليها. وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلوات ربي وسلامه القائل: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم يلقى العبد ربه، وبعد. Kwezi mtukufu Raisi wahe daula, Al-Imamu Uthman Ghazal, haiba manuriyo, وفقك الله. Mtukufu ikao hunikiwa ye dhwamana no utunzi wahe daula, hata raisi yadjo uredjei biniyaba. Watukufu mawaziri wahe daula ya Komori, mtukufu délégué de la défense, mtukufu mudiri jimla wahe daho la raisi wahe daula, mwandzishi jimla wahe daho la raisi wahe daula, ye makonseye wa ujumla wa raisi, watukufu mamudiri, wazee wahatru wahe mila ne dhwamana yahe midji yahatru, madirecteur, ne haina madhwamana wahudhuria pvanu mwontsi pia, samahani, maulamai watukufu, mawaziri, ne haina mdru ikao harenge funvu harumwa uongozi wahatru unu, ngamumtosoni ze ntosa za kiislamu, ranyimrishiao, ranyimrionao. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani no shukuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao haritsanganya harumwa mkontsi mdzima, harumwa ye mikontsi yahatru ya Komori, itsanganyao Wakomori wontsi pia, ha udjarekishe furaha mwananyasi, waziri sabiq, Mmadi Kapashia, pvwadzima ne mdrumshe wahahe Latwifa, ikao usiku hama leo, ika mdru haono wandru watushiya mdru he namna inu, ya we roho ya mdru yo uradjiha raha ne namna yakaya, ba isho shifuma ne shila mwisho. Apvenge, rashukuriya Mwenyezi Mungu harumwa mkontsi. Thumma rimshukuriyeni, nyi wamikao mwarenga funvu harumwa mkontsi unu, ha udjaritiye furaha harumwa mwananyasi, hama ne namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yazionesa. Mwanashe wangu yakaonese barnamaji pvanu, tsidjiwani ye hakuu, ha ukaya hanifupvise ndziya, yapvo ntsina kaufanya murajaa, sha ze ndrongoo yazamba pvanu zontsi pia, yapvo ze ndrongoo zaka zandzihwa. Sha uongozi unu ne tengo ikao la hudhuriya pvanu yontsi pia. Yo nde yakautowenga ntsidja jimla, yaheze ndrongoo zambwa pvala zontsi pia, kuliho lele tengo ikao la waswili pvanu leo, mwadjuwa ukaya ngapvo mvua, ngapvo nyudhuri, sha hadja, ridja rimtukuze e mwananyasi. Apvenge rielewa, e mwananyasi Mmadi Kapashia, uka ye mungwana, ye watwaniya, ye mrumishi, heze dalili ikao rizamba pvanu, yo nde namna ikao ya raisi wahe daula Al-Imam Uthman Ghazali, ye humruma harumwa hazi zindji, hama ne namna zavumbulwa pvanu. Apvenge, ngarikombeyao. Karitsu kurema ndzito, Mwenyezi Mungu akunike taufiki, na uwe mwema, insha Allah, amin, amin. Yakuzidishe makamu ya sama madjine, yakunike apvaha, wana pvaha ngo kashiyo, wene wakariyo wazee, sha utsi wazee silo ntsini. Ndorongoo yangu hadju, wena wengo, ndo unike taufiki iyo, hama ndina mna unika taufiki harumwa ezi madjine. Watukufu wa Islamu, rikantsi harumwa mkontsi wa Kiislamu uhusu ndola. Sisi Waislamu sontsi pia. Rambiwa ukaya, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Mtrume yeye nde picha lahatru. Harumwa ze ndrongoo zahatru zontsi pia. Yapvo haina ndrongoo ikao ihusu Muislamu, lazima yendeze ngawo he namna Mtrume swallallahu alayhi wasallam yasema. Namnadje? Mtrume swallallahu alayhi wasallam haka harumwa mdji wahahe, yapvo haka watwaniya. Mtrume swallallahu alayhi wasallam halola, yapvo nyandzo kwa mtrume shabihi. Mtrume swallallahu alayhi wasallam haswali, hende hedji, hafanya haina mambo yakofanya siku ya reza dini, reza dunia. Yapvo ngitsahao rimshekeze pvatsu, rirengele picha lahahe. Yapvo tsena harumwa ze ndola zahatru. Hapvo ndo harumwa munasaba wa ndola. Amozina binadamu mtiti, amdjuwe zilo harumwa ze roho zahatru, idji kwa usuna nde ukaya fanya muhtasar, sizidjuwa rangi yaka udja wanu, tsikane fikira iyo. Basi wala harumwa munasaba wa ndola, amuhimu, kapvana watiti nande inu yambwao khitba. Yaani, wafunua mdji wa mdji ya harumwa ndola. Yapvo iyo kalima ikao, amrongozo, inafsi yahangu montsi. Mrudi mrongoze haina mndru yazaya mwana. Mtso, yapvo, ndo wababa, sha ngapvo wababa, he daraja ya kimila, ngapvo he daraja haina mndru yazaya mwana. Yapvo amrudi djirongozo, mrongoze haina mndru yazaya mwana. Ngaze ndola zahatru zinu, zinu ndola za kiislamu. Haizo risomesiwa no Uislamu. Ukaya e farka baina yahatru ne minyama mwanadamu, no ukaya kena akili ya irumiye, he namna yandzo ya irumiye. Au ya irumiye namna Uislamu wahatru wamwambia uyi. Amge urlo harumwa ndola, zindola zahatru zinu, risomesiwe namna ya utsaha ye mwana mshe unu kwa humlola, ne mwana mume yadjuka hende yalole, yapvo kurongoziwa kwa dhwamana mbaba na mdzadze, kurongoziwa bwana harusi, kurongoziwa bibi harusi. Pvende ukaritsahe, ize swifa zahe mwana ya lazimu yadjalele mwana haho mbaba. Neze swifa zahe mwana mme, ina mna lazimu rimtsungue. Sha la kwatsungue dje. Eka usoparisa swifa yahe mwana mme, eka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambia ukaya, إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Kauparisa mwana mme mwendza dini na twabiya ndjema, mrenge umloze mwana haho. Liwaza imani, liwaza Ufarantsa, liwaza haina ndrongoo ntsi pia, sha ezi nde swifa wanikiwa no Uislamu wahatru. Ezi swifa ngo zitsahalo mwana mshe. Yandzo utsahe wa mali, e mali yahahe, no wema wahahe, ne famiyi yahahe, ne dini yahahe. Sha Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambia ukaya, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Yapvo izo swifa ndraru ranikiwa ritsahe, ezi ndola zahatru, izo Uislamu. Walakini eka raka djaru za nafsi zahatru. Ekweli ngarendao ye namna iyo. Si Waislamu ikao ngaridungao le picha la Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Naam, ngaridungao, inshallah. Sha, eka wisa udungu, uparisa namna iyo. Ngapvo namna ramba ukaya, ritsahe ze ndola zinu. Eka wisa wale uhadisi. Akayina namna ramba. Nyi madhwamana he mwanamshe na nyi madhwamana he mwanamume. Mhadisi hata mwafikiana ukaya endola ilazimu ibaki harumwa mwanamme woyi mwanamshe woyi. Yapvo Yapvo iyo nde ila fiancé. Iyo nde khitba. Yawe ya mahadisi yapvira baina famille mbili ko wanu wandru wafanya ndola. Yawe mahadisi basi. Sha, eka mnazanaliye, mikasa wafikana kwa mahadisi. Yawe kafanya mahadisi yao kapvatsi ila nafasi ikao ambesele ili yo hame malaho yahatru. Yauka mujarrad yauka rifanye mahadisi, wala ngiyo hama risafishe ifungo sha kiislamu, rihalalishe mwanamume ne mwanamshe, wadungana wendo Moroni, wadungana wendo Mbalini, wadungana wende hayina mahala motso wende, la, ila tsi namna uislamu wahatru wamba rifanye ze fiancé. Pvala ngarifanyo nayi, eka ngarifanyao, sha mfikiri kabisa karitsuzifanya. Ngetsaha hayo yala mahadisi isafanyishiha. Yapvo ngandzo kudjoka he namna ikao kamdjafanya mahadisi. Kabla kamdjafanya mahadisi, baina he famille yahe mwanamume, ne famille yahe mwanamshe, ye mwanamshe aka haramu, udjibu mwanamume ala, ya ubaishe ufanya mahadisi tsena, wo uharamu ubaki sawa, mpaka watrila ifungo harumwa ndola. Eyo nde namna rifanyao. Ambise namna rangaliya wapvasa radjo hundra ukaya ze fiancé namna ikao ngarizifanyao. Mjarrad ya ukaya rifanye mahadisi. Pvala risa rihalalisha, e mwanamshe mdru kunga, e mwanamme ola, wende hayina mbapvi hanyu wandzao. Hasababu ya foti mbili, au ya foti zilo baina ya ze djiha zo mbili. Si wenye mwanamshe kama la fiancé hadja nenda wanza mtsahe wandru wende Moroni, kuli haya, udjo la uwetse ndola. Ilo baya. Sha nalike baya haka she tsi haki ya uka rihalalishe mwa malizo. Parce que uislamu wahatru wa mikozi yao. Na izo, yo nde wake iliyo. Shena tsi pvali hana wahindi, mada marende kinyume ne namna ra ngwaritsunguo no uislamu wahatru. Mada marende kinyume ne namna ra ngwaritsunguo no uislamu wahatru. Radjo hundra ukaya, hata ngapvo wandru ikao hata wadjo kaulolana, ewa kulwangu, kwa dengana. Harumwa wala wana ikao, no ramba ukao wadjo kaulolana. Kwa kulwangu kwa dengana. Orika wo upambane hata usiku wadjo kaulolana, wadja mdandza wazaye kwatsu mura hauka waisa walisoma sana. Hauka fiancé riendesa, he namna ratsuamba riendese no uislamu wahatru. Na ho, ndrongoo hama ndizo, si nde urongozi wao. Ndasi wababa, hayina mdru yazaa mwana, ngatsaha udjo ka udjuzisiwa, e namna ye mwana ya mwendese. Hata udjo unike mdru mume, au hata udjo unike mdru mshe. Elo ngarunao, e namna ze fiancé zifanyishihao, o malahoni hatru, no wana hatru, no wananyasi hatru, sadjadja ikao udja ya malahoni. Wakati no ukandziro kabisa, na ndo wakati mbaba na mdzadze mko dahoni, huone la fiancé hadja, ngaliwo badani, mwono hadja pvala hadja kantsi, pvanu mfanya mwokuye liberté mroha na wala kamdjatshe ifungo, efasiri pvala ukaya, heita la kanya mfanye zo mwandzao. Iyo nde namna rambiwa no uislamu wahatru. Ebe nge, na redjeyi harumwa uislamu ukaya, rambiwa ukaya, لن تصلح أمر هذه الأمة إلا ما صلح بها أول. Kayina mkinishiha ye maslaha yaho umma unu, unu wa mwiso, unadjiri, ufuzu, mpaka rende hawa nde namna Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakahenda, ndaye ne maswahaba wahahe. Randzi harumwa ze ndola zahao, randzi harumwa ze hazi zahao, randzi harumwa omozi hao, randzi harumwa mdjini hao, hata hayina namna ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakahenda. Emaana na sungu wa pvanu swafi. Kapvatsi mdru yadjo ona ye namna pvaho msadjadja uliyo. Yapvo ngapvo ze video za dhwahiri kauza harumwa ze telefoni za ho wana hatru, wakati sifanya uka hama karitsuziona. Na pvanu, hena, na kamtsoka leke madhambi yontsi pia. Hawe mendji hambe ukaya, لا تقتلوا أولادكم, utsiuwe mndru. Wamba uka لا تشربوا الخمر, utsinwe mvinyo. Hata he madhambi yontsi pia. Sha mambo utsifanye. Sha narishiliye kwezi namna ikao le zina zaharaziwa. E Kur'ani yamba uka, ولا تقربوا الزنا, kadjamba utsifanye zina. Kadjamba ولا تفعلوا الزنا. Hamba uka ولا تقربوا الزنا. Utsikurubie, hafasiri ya ukaya utsikurubie randzi ke wadjomba zifanye. Idhan, ya wale leo matunda ya ukaya. Ya, mwe zile sababu za kuwakea mambo kama hizo. Yole ile ikao ya toro ile dhwamana zahatru sisi wezi. Ba, walionao, enamna wana hatru waishio, lazima harumwa ze likoli zahatru, lazima harumwa mabaraza yahatru, lazima mna wendao, ridjukaya al-khitba, baada engarsa rifanya al-khitba. Ye fiancé, rifanya mahali, baisha mtsinzi karamu, ribe na mataka, sha wa ile kufasiri kabala, ye mwanamme wala ke halali wa mwanamshe wala, ye mwanamshe wala ke halali wa mwanamme wala. Amene, hamwiso wezi. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Nyi wema, na lezi ngao zahanyu wazipvokea ku mzo ndjema, ngaromba Mwenyezi Mungu yamnike place harumwa ze ndrongoo zahanyu. Mwiso, ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalie mbela inu, Mwenyezi Mungu yainike baraka, yaizidishe matunda ya ndola, yarinike ikeso wako, ya he, entsi yahatru, ne malaho yahao. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi djombo djitukufu, wakati unu ngakaribishao bwana harusi, udjo dungana na baadhwi ya wananya, ha ukaribu harumwa ye mimbari inu, hasibabu ya wananyasi wa hize media fuma, le djama la ADN, ngwatamanio wamnike mdai wa hishima, uliho harumishiha raisi wa hele djama linu, apvenge bwana harusi na mkaribu. Ye raisi wa he ADN, ngo kurubishiwa, haubalia, omdai wa hishima wa hudja unikilwa bwana harusi. Nana ngakaribisha ubamu ya wananya, ahutsaha wananyasi wa hize media warenge imapicha. Saju. Budja lwenda wewe. Ngariparao Ustadh Tahir Said Tahir ahudja yasome waswila hama ne wana. Said, Said, Said. يا الله. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. يا الله. يا الله. آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. والمشركون كفروا علينا. يا الله. يا الله. يا الله. ارددهم اللهم خاسرين. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا رحمن يا رحيم. يا الله. يا حي يا قيوم. يا الله. الله يا قوي يا متين. يا الله. يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعبدونا. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا لطيف يا عليم. يا الله. الله يا رؤوف يا حكيم. يا الله. الله يا تواب يا حليم. يا الله. الله يا وهاب يا كريم. أبلغ النعمة علينا. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا مالك يا منير. الله يا مليك يا قدير. يا الله. الله يا مولى ويا نصير. يا الله. ليس عندنا لك موجودين. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا شافي يا شكور. يا الله. الله يا عفو يا غفور. يا الله. الله يا عليم يا خبير. يا الله. الله يا فتاح يا بصير. أتمنى فتحك المبين. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا ظاهر يا جليل. يا الله. الله يا باطن يا وكيل. يا الله. يا ظاهر يا جميل. يا الله. الله يا حافظ يا كفيل. احفظنا يا رب معينا. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا غني يا حميد. يا الله. الله يا مغني يا رشيد. يا الله. الله يا مبدي يا معيد. يا الله. الله يا عزيز يا مجيد. عزك التوحيد يشكر لنا. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا قادر يا مقتدر. يا الله. الله يا قاهر يا منتصر. يا الله. يا صابر يا مصور. يا الله. الله يا محسن يا مدبر. دبرنا ودبر علينا. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا دائم لا يموت. يا الله. الله يا قادم لا يفوت. يا الله. الله يا محيي يا مميت. يا الله. الله يا مقيت يا مجيب. هب لنا حسن تحصينا. إنا دعوناك فاستجب لنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا باسط أنت الواسع. يا الله. الله يا قابض أنت المانع. يا الله. يا الله. الله يا متين يا شديد. يا الله. يا من هو الفعال لما يريد. إنا ضعاف لك فاتقينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا معز يا مقدم. يا الله. الله يا مذل يا منتقم. يا الله. الخالق الباقي فلا ينعدم. يا الله. المحسن الولي الحفيظ الأكرم. ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا وارث أنت الأبد. يا الله. الله يا باعث أنت الأحد. يا الله. يا مالك الملك الإله الصمد. يا الله. لا كفوا لا والد ولا ولد. كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا غالب يا قهار. يا الله. الله يا نافع أنت الله. يا الله. الله يا بارئ يا غفار. يا الله. يا رب يا ذا القوة الجبار. وكن لنا الدنيا وقو الدين، إنا دعوناك استجب آمين. الله رب العزة السلام. يا الله. المؤمن المهيمن العلام. الرحمة الأعلى الأعز التام. من دينه الحق والإسلام. اللهم ناصرنا، إنا دعوناك استجب آمين. الله أنت المتعالي الحكم. يا الله. ذو العرش الولي الحكم. يا الله. المعطي الجواد المنعم. يا الله. العدل العدول الصبور الأرحم. بارك لنا في أرضنا تقينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا قدوس يا برهان. يا الله. يا بر يا حنان يا منان. يا حق يا مقسط يا ديان. يا الله. تباركت أسماؤك الحسان. يا قرانا ذاتك المنصورنا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا خلاق يا منيب. يا الله. الله يا رزاق يا حسيب. يا الله. الله يا قريب يا رقيب. يا الله. المستعان السامع المجيب. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك استجب آمين. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك استجب آمين. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله. يا ملجأ القاصد يا الله. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لي ولعبادك المذنب الضعيف. من إسماعيل النبهي مؤلف هذا الكتاب، وتغني وإياه الجنة من غير سابقة عمل ووصول إلى روح ثواب هذه الفاتحة. آمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم سامح أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم أسلم أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم مكن لأمة الأحزاب. آمين. وتجعل من الفتح المبين. آمين. ونصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. آمين. اللهم أيد بها شرعك القديم ودينك المبين. آمين. وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Fatiha. Amin. اللهم اهدنا فيمن هديت. آمين. وعافنا فيمن عافيت. آمين. وتولنا فيمن توليت. آمين. وبارك لنا يا ربنا فيمن أعطيت. آمين. وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم اسقنا الغيث وانشر لنا رحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث وانشر لنا رحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي. برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله. Sasa hiyo, na hiyo. Wa Pierre Tiri pia. Siko sauti ro wamba kwa uzina, shamba. Camarade. Amundu baba. Uruhesa pare ndjema. Bwana harusi redjei ho plasini ya orange. Ha? Makini wake, wapole, ewatsahe haja. Mohamed El Hadj, ngoli no ministre de l'Éducation, okari. Sha kabla ya kwezi watukufu, ni wazee na ni mafundi watru, tsirumwa ne rais wa daula, no mdji wa Mburani nasi, na ntsaho haja, ho pvahanu rilio pvanu, ripvo fatiha ya mwema, haka sababu ya mwana wa Tanzania, sontsi pia hapvasiwa no wadjeni, waridjiliya pvanu, ili ridje ritsahe haja, harumwa plasi inu, ile hazini, basi na salamu. Ahli Bait haraka. Amin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kwezi ministre premier, wakiliu e rais wa daula harumwa hafla inu. Kwezi wanashama he sirikali. Kwezi wanashama he baraza la mawakili. Kwezi wanashama wahe mahakama ya juu. Kwezi wanashama wahe mabalozi no wakili wa mashirika yo pvondze hunu ndani. Kwezi madhwamana jimla he idara. Ujimlifu hanyu. Kwezi wataalamu. Kwezi maulamau. Maulamau wahe dini mrongozao wo mwendo ndro, na nushelekia mahatru. Nane wataalamu maulamau, waheze habari za hosarabu. Kwezi wababa watukufu wanama, radjishiliye mwana. Kwezi ye masiwa yo mane, borlubano. Kwezi mashababi mdjoro eka mkwa pvendze. Mdjoro eka mkwa pvendze, ha akhlaq ndjema eka mkwa pvendze, ha twabia ndjema, na mfanye usimu eka mkwa pvendze. He isimu yahe rais wahe daula. Ne isimu yahe ntsi ya Mbadjini. Ne isimu yaho mdji wa Mkurani. Ne isimu yaheze kabila mbili nyi tukufu, ikao nde zazaya bwana harusi na binti harusi. Ehandani ye kabila ya Iduku Dju, yaza Alwazir Sabiq Mohamed Kabashia, ikao idjendelani mdjomba hahe Mohamed. na Mmadi Delege, na Ali Mshinda, na Tirore Mzee, na Alhairi Zuki wa bwana harusi, na wababa watukufu, walio honi hunu, mafalahe, Yusufa Ibrahima Mzee, na Yusufa Ibrahima Swalihi, na Usaudu, na Ibrahima Mmadi Mwinyi, na emwana wa mdjombahe, Yusufa wa Mmadi Musini, ikao tsi mdru ya Kashi, sha iko Kashi ko, leo ni faidi msoma na bakari. Upande wa bibi harusi, na nde lilaho la saba, ikao litrendelwa, yarumwa baba, Abu Ruh, wahe bibi harusi, Ibrahima, mdrumbaba, wadjomba Yusuf Hamidu, na Ibrahima Swalihi, na Mbapata Mwingariye, na Abda Hamidu, na Said Hamidu, na Mmadi bwana mbaba mlezi, yalele mwana, na pvahe Ismaila Hadji bwana baye, wawo ndo wababa walele mwana woyi, na waswilize daraja zinu. Ho utukufu wahe raisi wa daula. Entsi ya Mbadjini kamili. Entsi ya Mbadjini inu, si wabati, sha djana raka wandru wema, unu mdji. Mwenyezi Mungu adjaaliya usiku wa leo, zionesa ka entsi ya Mbadjini inu, unu mdji. Yo ndo nkuu harumwa Ngazidja, sha unu mdji. Hauka ana no mwono. Rutsotsanganya pvanu ha Mbadjini. Ndo renesa ze ndrongoo zinu. Bahati wela mwana ikao, kadjazalwa Mbadjini, yakausoma wasila Sharifu wola. Wola mbaba yahe wa hunu Mbadjini, enda hakula za mbaba yahe yake yazalwa. Pvanu rutsoka mfanye mioni pia, rirongole, riendese, Mbadjini, hata mdji mdzima. Eni mdru Mfukuni, hau Mbadjini, mdru mdji Mbadjina, yetso kwa urongole wananya, ende heli na dokaya, madoka shetiso, ne baraka Mbadjini. Apvo ketsa mdru ndrongoo mbili muhimu. Nimwambieni tengo djitukufu yahe masiwa. Rimshukuriyani, rishukuriya Mungu. Uye ritsanganya, atsoka ritsanganya, atsoka ritsanganya udauni hali. Ili riombeza kheri nasi, no mdji unu, ne ntsi inu kamili, ne mwana mtukufu ya ritsanganya pvanu. Rimshukuriyeni pvanu, baada ya kushukuriya mwanadamu, eka shukuriya Mungu. Zenga mnyi tukufu zahanyu ngarifanya, no utukufu unu, ne mahaba matukufu yanu. Rimbesheleyani marahaba. Sha ngamdjuwa uka si wa Rwadibu, si wa Mbadjini, si mdji, ndzilo hule. Ustaarabu udja kula randzi hata uhisa uishiliya. Apvo nge kodjwe mbaza ndrongoo za kihatru, mbaza ndrongoo za kiaswili. Eka mdjaona ndrongoo za shimanga zinu wakati, na mrisamihi bo Wangazidja, bo Wamasiwa. Basi ka mtsi mdjuwa, mtsi mavu mdjuwa watru. Sha unu mavushinda, nizinema za Mngu mara kwanza, nitsanganya na mwana daho lahe. Sha mdru atarifanya ndrongoo ndjema, ni tukufu, zalinganya nanyi. Apvo ngena mrisamihi tsena, bali hali ya mdru mungwana, etso besha marahaba, hata hasama. Garsa hasama, ohe Mngu na mbesha marahaba, na umtsaha msamaha, na ndesa mawadja hunu mdjini, randzi mondziani, ho mlomba na honi matukufu yahanyu, ne midji mitukufu yahanyu, ne zamani mitukufu yahanyu, mwazi randzi, ye sirikali kamili, no wandru pia ra wafungwa pvanu, ili mdje mritukuse si wa Mbadjini, ngaritsaho samaha, romo ndziani, baka ridjapvendza, ipare mimi, sha ngarombo Mngu ilekele, apata djashi pvanu, rudomba kanda haraka itakuwa. Basi hata kama rizonao, sha narifundishe ze dua, rezi ze dua, misha, ze dua na fulo kanje meka kwa wetu. Ngamdjo uredjei roha salama. Mbaza mlima dju, wa Komori. Ngarombo Mngu riziki beka Mngu apvendze, eka katrashenda, mtoto mumelani dua, raizo lehelo Usilamu, warifunda, ridoka harumwa ndrongoo ndjema na wamba ndjema. Apvo nge ngaritsaho samaha, basi ndrongoo na milo nambe, ndrongoo ndjema, ikao ni mme wangu, wehe, wala kwa kalima ritsoninga, ilo na Yusufa Mwana Bakari, ngaritsaho samaha, ngamdjo uronga ini hukuma, sha ngamdjo kanyoro watukufu, ngamdjo kusana na ukana baraka, apvo nge, ye unoneze habari, zahe Ngazidja. Natengele pvanu rudo wanika ze habari zahawo. Nana ni mdru Fumbuni ulo pvanu. Eka kadja pvaliwa garini, na hine ya mimi. Fumbuni Ngome, kamtsuwa shisha ba kamtsuwa. Dembeni ya mabwana. Dembeni ngenda hu. Moroni Sururu. Ntso, ntso, ntso. Ngenda hu. Ewa. Bene Ngoma. Shezani Banku. Shezani. Shezani ngenda hu. Mtsamiri mdjini. Ahaya, omdji wa Tsamvilo. Ikoni Shabani. Mkazi ya Bambao. Ewa, basi, basi, papa Shito. Mitsudje yangu. Madashman. Vuni ya Bambao. Wabali wa Shili. Zaweni. Zakadju. Inspection pédagogique. Inspection pédagogique. Ministère de l'Aménagement du Territoire. Ministère de l'Éducation nationale. Itsandzeni ya Mahame. Itsandzeni, reka uti. Kule, kule juu ya Bambao. Sele ya Bambao. Sima Itsanaya. Mtwezi ya, mtwezi ya mbu. Shama na soni ya kanaka. Mtwezi ya soni ngenda. Nikeyo, nikeyo, nikeyo. Domoni ya Kachini. Itsundzu. Sayulu, Sayulu. Dina Pachini. Djakana Pachini. C'est bon. Nyuma milima. Mohoro. Bana. Bale Pachini. Bidjani ya Doba. Nali. Kobe. Kobe tu. Toi, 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 toi. Bandaweni toi. Mlimani, Mlimani. Mlimani tu. Wenye tsawa na manipa. Wenye tsawa nu éducation. Tsawa. Mindradu. Kanzile. Manzisani. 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 Mngoni. Omioni yangu. Antsudjini. Yo fardu direct. Rikao pvadzima nanyi, mkura na sima RTV News. Wakati yayo ndo humlahani, mashironi, usikoma, wa hairi, inshallah. Mwambiani, ukaya, yarada na upata mawasiliano yatru. Ndo nana usiku wa maudu. Nana bordo wasili kama benze. Bordo shilo nezo roho, rejete kapasha daoni. Abo, ngaro Mwenyezi Mungu, rikana maudu halali. Abo wasili sho usiku wa maudu, inshallah. Rike harimwa zifafa za mali kapasha rimbe daoni, inshallah. Mgaba, afida, kurana sima, RTV News.